ARSA jomat ibá acanok háilla thénge, eggúa gom hon nái, ek zuta nái, ekkán mane ki do nái, eggúa bonduk nái, asé de laçí kuça loi bade góille goi mar báiyain ól, onora beggúne deikkó, góille de boktót mare háli aziya 9 bosóror mare tarar kuwot deikkó, tara hodún video viral goijjé, tara hodún cis ókkol duniyar muúntu aní daháiye. Ehón añára buzím de second part or mare Rohingya ókkolore aziya Allah taalaye ek thaimot mare Rohingyar generation or mare ki nuaiyé, hátiyaror party nuaiyé, hókkor jomat nuaiyé, thík asé, thaim ibár mare kuwot nái, self defense no gorí añára. Yar fore te Allah taala ARSA jomat ibáre Allah pake Rohingyare diyé, duniyare daháiyo, háilla thénge góille hátiyar loi nili aiccé, malamal boni nili aiccé. Maincé taijjé de ibá ki, yattú boro kuwot ola jomat ókkol góille Boddisore mari félai, Mogore mari félai, mar hái bade na wapes aigiyói, lekin maincé hákikotore no zane. Ibá eggúa ki goríbo, dhanda thanda loiyóre, buta tuta dol loiyóre góille goi, honó eggúa hátiyar uddúa nái, ítara kiyór uore góille goi, lekin ítarattú za accíl iín loiyóre toiyari gorí tara góille, jonge Bodorot mare Rosul sallallahu alaihi wasallame Allar hañsé dua goijjé, ya Allah, añár torfóttu añí za zuhazuk gorán fore zuhazuk goijjí, 313 sábare, ya Allah, bakigán tui gorí de Allah, ya Allah, khususan tui jomat ibáre, sáti mujahidin inore tui modot gor, agar modot no gorós de óile kiyamot foijjonto lai dini Islam hótom ói zaibo goi. Kot maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. سلام يا رحمن، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal korom loiyóre onorar khadem, onorar muúntu 359 lombor par loiyóre cumar óilam. Za hoiyún Allar waste hoiyún, za funiyún Allar waste funiyún. Sóiyi gánore loiyún, golti gánore no loiyún. Allah pake añí gunagarore sóiyi gán hoibálla, onorar nekkar ókkolore sóiyi gán funi amol goríbálla toufik enayat formok. Amin. Mor hazrat ól, aziyar part ennán zodi no funo de óile fuinno de ki ar? Yián zodi no funo de óile fuinno de ki? Yiánot mare zodi funo de óile beca beci faida faiba, Allar waste funiba, sóiyi gánore amol goríba, golti gánore no loiba. Toi aziyar partot mane añí hotá hoiyúm de khususan jihador babote. Mor báiyain ól, kessú zoruri point añí shortot mare buzáibálla kucíc goríyum, Allar waste fottí zone buzíbálla kucíc goríyum. Allah goró añáráre saccái buzí faribálla toufik dók, amin ya rabbal alamin. Mor hazrat ól, janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore zehón wahi nazil ói giyé goi nobuwotor, héton mare Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam komzur accíl, kuwot no accíl, takot no accíl. Duniyabi etobare beci komzur accíl, lekin thaim ibár mare Allah subhanahu wa taala jihadore foroz no gore. Jihadore foroz no gore. Kessú báiyain de yián mare sual goríbo, ze báiyain talibe elom tará siner de hísabe. Kuranot mare kessú ayat age de fisé, lekin Kuran Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor boktot mare asmanottí Jibril alaihissalame aiyóre zubane forito, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame íbare repeat goitto, sáhabaye keram ókkole furon lekito. Agar zodi yíanottú zodi agar golti óito, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkolore icára goitto. Toi buzá zar de ki, hén thaimot mare Kuranore honó zagat mare kitab, siyai, cisiginot mare note no gore. Héndilla ziyánot mare fa, fattorot, héndilla fatat, ar bicícca memorize goitto. Zuban yó Arobi zuban de hísabe, original zuban tarar. Toi mor hazrat ól, yíanot mare buzán foredde, Kuranor ayat ókkolor uzu añára no zaiyum, lekin Kuranore uggwá tortib hísabe liká giyé de, Sura Al Fatiha lóti Sura Nas foijjonto. Nazil óite índilla gorí nazil no. Zetonot mare ayat zennúa nazil ón fore, hétonot mare ayat íba Jibril alaihissalamor ata Allah subhanahu wa taalaye wahi hísabe nazil goitto tohítore. Toi buzí faijjí, Toi thaim ibár mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame zehón dawotor zimmadari zehón fori giyé goi, jahiliyotor wokto, endilla jahiliyot, endilla jahiliyot tarár bútore añára beggúne hoi fari. Cúddor zérfua, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosóijja zérfuain ókkolore tará ki goittó? Fúañti dhakai loi zaitó goi, nizor bibittú óito de fua, zérfua. Zérfuare loi zai baade héndilla gañra gorí, fáñrar bari mari, baijja mari félai, gañra diyóre ai zaitó goi. Kiyólla tará yián bordac no goríto de ki, añár zérfua keéngoríyore ar ekzon loiyóre zindigi goríbo. Yián tará bilkúl bordac gorí no faittó. Jahiliyot ítarar bútore, jahiliyot egin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame wokto ibát hondilla difficult situation thaim ibá. Muckilor halotot mazé mehénnot goijjé, lekin order Allah pakor. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor woktot mazé jihad foroz no gore noiya noiya. Kafer ókkole zedún zulum ókkol goittó, cókoct ókkol dito, Allah pake ki hoito, "Ai Habib sallallahu alaihi wasallam, tuñí ki goró? Sobor goró. Sobor goró, hékmot ektiyar goró, yiánore búlai di felo." Kiyólla? Allah saito yián mazé, akaber hozorot ókkole yiánottu tafsir gorédde. Allah saito yián mazé jihad foroz gorí faittó ki no faittó. Yián mazé buzá zadde. Kúlasa, thaim ibát mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kiyólla jihad foroz no gore, kuwotolla, duniyabir etobare, fouzor etobare, maincór etobare, hátiyaror etobare komzur. Lekin fore zai bade Allah subhanahu wa taala thaim ibár mazé kuccú maincé self defense goittó, lekin thaim ibár mazé foroz no óileyo kuccú manúic zaito, mone hoó de óile zaito, zaiyóre cóhid óito, wapes kuccú manúic gazi boni aito. Lekin mor hozorot ól, córabor ayat yó thaim inot mazé hálal accíl, háram no accíl. Lekin kuccú kuccú sáhabaye keram ókkole córabore hát foijjonto dó no lagaito. Lekin party gín alok, onoráre party yián buzáin de Kuranor kuccú kuccú ayat ókkol. Zetónor mazé zibá zorurot fore ayat, hétónor mazé Allah subhanahu wa taala óibo de mamala yiánolla fíñsi gorí bile Allah pake ayat ókkol nazil goittó. Mor báiyain ól, héndilla córabor cánor mazé ayat tin torofa gorí Allah pake nazil goijjé. Direct córabore háram no gore Allah pake. Jihadore Allah subhanahu wa taala direct foroz no gore. In short point mazé onoráre buzái didi, onorá buzí faro fán, mor báiyain ól. Lekin jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkat mazé asé de Kuraic ókkole zehón zulum, endilla gorí am babe zulum gorer, jane fura fela billa gorí ere jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kucíc zehón gorer, Kuraic ókkole, hétónor mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam te mojburan hijrot gorán foijjé. Hoçé? Modinat mazé. Kiyólla? Añárar baf dada pordadaye mani aiccé de 360 but, egín bore abbar bore misá bore, nauzubillah, Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hode uggwá Allah bore. En hoiyére tará tarwa goittó, héndilla mane ki corom dito. Mor báiyain ól, e halotor mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor janor uore zehón hótara óiye goi, thaim ibár mazé Mokkare eri don foijjé, mor báiyain ól. Lekin yar forettí Mokkat mazé zai, Mokkattí zai, Modinat mazé zehón foóñiccé, kuccú sáhabaye keram ókkol aste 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 Modinat mazé foóñiccé goi. Lekin zin maijjottí maijjottí mamala óiye, intu añára beggúne zani history re. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zai bade Modinat boi no táke, báfa sinta gorer, keéngoríyore din foóñsaiyum, keéngorí jihaliyotore hótom goríyum. Aziya mor báiyain ól, jine ka torika, zindigi gore de torika, añáráre jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíkaiye, mor báiyain ól. Añárar Muhsen, aziya ei nobire muhábbot gore, yára hop asén, zubane muhábbot gore de ibáre muhábbot buli no hoó, mor báiyain ól. Tuáñr baf zodi agar zodi góror bazar loiyóre zodi aiyér de woktot garítti, yáto motorotti, yáto saikolotti, yáto baritti, soilor bossá zodi dunúa zodi hañdar lode óile, tuñí góror bútore táki sai táko de óile, mor báiyain ól, ibá tuáñr bafor muhábbot gore yar fua buli hoó zaibo né? Hargiz hoó no zaibo. Óttonor mazé tuáñr bafore tuñí muhábbot goró de yián sábit óibo, zettónor mazé tuáñr baf anor sáte sáte tuáñtte aguri zaite yá tahám foribó. Bafe ainné de cisín tuáñtte algaiyóre górot mazé mar hasani don foribó. Ibá óilde muhábbot, mor báiyain ól. Aziya jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore añára muhábbot honnúa gorír, yián añára behétor zani. Allah pake añára beggúnore, ze nobiye aziya añárare hánar torika cíkaiye, nekar torika cíkaiye, foin biyar torika cíkaiye, zindigi gorar torika cíkaiye, malik loiyóre keéngoríyore connect gorar torika iín cíkaiye, háram hálal cíkaiye, mor báiyain ól. Alhamdulillah. Ítalla mor hozorot ól, jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modinat zai, boi no táke, thaim borbad no gore, híyot boiyóre fura duniyallai, jongolot, parinde, darinde, fottí zagallai báfa sinta goittó, mor báiyain ól. Endilla báfa sinta goittó din keéngorí foóñsaiyum duniyar kuna kunat mare. Lekin kucíc jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame goijjé, Allah subhanahu wa taala odode Allah pake micínoré kamiyabi goijjé, zibá niki Islamor tarikot mare foilla cúrur mare jong, zibá niki jonge Bodor, ibá cúru óibillai Allah subhanahu wa taala hétonot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú za kuccí toiyari gorán foijjé, 313 wá sába loiyóre moidanot mare aiyóre zehón tíaiyé, Allah pakor hañsé dua goijjé, ya Allah, yián óilde añár torfottí toiyari gorí, zeddúr gorán foittó, eddúr añí toiyari goijjí, Allah, bakigán tui Allah modot gor, ya Allah, tui kiyamot foijjonto dini Islam hótom ói zaibo, tui modot gor, 313 wá sábar. Iñótti tar cúru ói giyé mor báiyain ól Islamor jong. Kiyólla foilla cúru, kiyólla no foilla cúru gorá faittó ki no faittó, zulum gorédde boktot. Thaim ibá mare kuwot naccíl, mane ki manúicor komzuri, hátiyaror komzuri, hár ekkán cizor komzuri. Ehón buzá zadde mor báiyain ól, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jong ibát mare fura asta zit hásil goijjé, 70 zon foijjonto koyid bana félaiye. Jonge Bodorot mare, mor báiyain ól. Toi party gín honor muksus óilde ki, jihad thaim ibá mare, muckilor halotot mare, thaim ibá mare jihad foros no accíl. Lekin Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, sobor goittó hoiyé. Ar ebbar Allah subhanahu wa taala zehón nobi korim sallallahu alaihi wasallame jong ibát mare zehón zit hásil goijjé, endilla mane ki second jong zin ói accíl, third jong zin ói accíl, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tarikot mare duwá jongot mare cokos táhide, baki jong beggúnot mare success óiye, alhamdulillah. Zibáre aij foijjonto, mane ki, yar age lóti ehón foijjonto, kiyamot foijjonto follow gorer duniyat mare mor báiyain ól 2.5 billion maincé. In honnén musolman. Ehón mor hozorot ól añára buzí sai, mujahidinor dorwaza, mujahidinor mane ki mortaba ki de yián? Mujahidin mor báiyain ól, zine niki hókollai, dinollai, agar zodi jan diyé de óile, manúic ibáre Allaye wada goijjé de, manúic ibáre no mori giyé buli tuáñra no hoóis, manúic ibá zinda, híbare añí mane ki rizik di, ibá cóhid buli hoiyó, Allah pake hoódde mor báiyain ól Kurane pakot mare. Mujahidin ókkolor mortaba, mujahidin honninor zikir goijjé de. Cóhidor doroja honninore diyé de, mor báiyain ól. Zibá niki, ar ebbar nobi korim sallallahu alaihi wasallame yián mare hoódde ki, tuáñra honodin araman yián no goríba. Jihad goríbillai, war goríbillai araman yián no goríba. Yiánottú basiba. Mor báiyain ól, kiyólla? Lussani óibo de yiánolla buriyóre. Toi tuñí zodi agar zodi zobordosti zaiyóre zodi jong goijjó de óile, tuñí maribá de uggúa, tuñí mar háiba de sóuwa. Tuáñr zoriya házar házar manúic duk faibó, házar házar manúic gayel óibo. Ziyánor zimmadar tuñí óiba. Lekin acanak jong zodi ói giyé goi, kuffare zodi jong goré de óile, hétonor mare tuñí ki goró? Self defense goró. Hétonor mare tuñí toiyari goró. Tuñí hétonor mare tarár loiyóre difa goró. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde mor báiyain ól. Lekin uitará zará niki self defense, self defense foros ónor fore, self defense foros óde otónot, tuáñr bibir uore, tuáñr baccar uore, tuáñr dolotor uore, tuáñr izzotor uore, tuáñr koumor uore, tuáñr dormor uore attack ódde óile hétonor mare tuáñr uore ki ói giyé? Self defense foros ói giyé, jihad foros ói giyé. Lekin tuñí jihad foros ónor foreyó zodi tuñí zodi agar zodi diyanore fira felaiyó jihador torfottí, tuñí difa goríbillai honekkán bafa sinta plan no goró de óile, tuñí zodi agar halor uzu diyan di laikkó, zalor uzu diyan di laikkó, businessor uzu diyan di laikkó, duniyabi cizor uzu diyan di laikkó, mor báiyain ól, yián beci khotornak alfaz jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor forman hoi de haidde mor báiyain ól. Zine niki jihador hadisore no foro, onora zaiyóre foro, tofsiror sáte foro, aham gurufe gurufe tuáñra oinno hotátti boro, self defenseor hotá ókkol beci beci hoó, koumottú ehón forosor baf ói giyé goi, koum lati gucá háidde kiyólla, koumottú ziyán gorán foitto yián no gorí de yíanolla. Aziya musolsol 9 bosór, 10 bosór foijjonto aziya Hindustanor musolman ókkole toiyari no goré self defenseor. Aziya tarár hon obosta tuáñra dekór. Añára to baba honekkán jinis nái añárar bútore, añárare to marer de marer. Lekin maranor fore yó añára zu gorí faittam, añárattú zu accíl, añárattú hár ekkán jinis accíl, lekin añára pupong gorí ere pawí no. Mor báiyain ól, yián gom gorí buzíyo na añára part yiánore. Héndilla tuáñra zodi agar zodi héndilla nizor duniyabir partor uzu zodi diyan di rakó, tuáñra zodi self defense tuáñrar bútore zodi agar zodi foros ói giyé goi, tuáñra zodi agar no goró de óile, tuáñrar uore sokto azab Allah pake ki gorí dibo? Musolot gorí dibo. Ódode aziya añárar uore mani zalim badcá musolot gorí diye Allah pake. Aziya añárare gair koumor átaiyó marabar, nizor koumor átaiyó marabar. Kiyólla? Añárare Allah pake Fuaindor etobare, kuwotor etobare, thaim ibát mare na, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame thaim ubát mare kuwot no accíl, maincór mane ki population no accíl, maincór takot no accíl, mor báiyain ól, yíanolla buli ore sobor goittó hoiyé Allah pake. Ehónor boktot mare aijja añárattú buzán fore de ki, thaim ubát mare añárattú freedom fighter no accíl, añárattú mane ki endilla self defense goríya mane ki hátiyaror party no accíl. Ehón to alhamdulillah 8-9 bosór foijjonto prai añárattú tonzim accíl. Lekin tonzim ibát mare zodi añára zodi hissa loitam, aijja tuáñr de añáttu aijja duniyar coukátot mare zaiyóre ki gorán no foitto, baijján no foitto, honíkkattú bík magan no foitto, honíkkare añárattú buzán no foitto, mor báiyain ól. Duniyat mare clear, ainar nane saf sutura, tuáñr ceherare tuñí zendilla ainat dekór, héndilla clear. Duniyat mare en ekkán dec dehó, ze dec self defense sára, héndilla difa sára azad goijjé de. Lekin iyón mare kuccu corot onorare buzái di, iín mane ki self defense uitará gorí faribó, jihad uitarállai foroz, lekin tuáñr mofatollai, tuáñr zati kenallai, tuáñr mane ki kurusillai, tuñí decore hókumot goríbillai, decot mare borok kólaibillai, tuñí dec ala kólaibillai, zodi tuñí self defense goró de óile, tuñí self defensor bútore no, jihador bútore no. Yián clear. Lekin dinolla on foribó, dini Islamolla on foribó, self defense hoddé ibá. Lekin aijja añára dini Islam añárar bútore tákonor fore, dini Islam motafik añára soli no farer, añárare sarí mikkátti pressure diyóre ki gorí félaiye, komzur gorí félaiye. Aijja añárar mosjid cóhid gorí félaiye, añárar madrasa cóhid gorí félaiye, añárar mufti, muhaddis, alem ókkol cóhid gorí félaiye, añárare mane ki decot mare azan dito no der, 10-15 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 100 bosór ala mosjid ókkolore tará tala mari di félaiye, mor báiyain ól. Dinollai self defense aijja añárar uore ki ói giyói, forozi ain ói giyói. Tarfore añára mukore fira félaiye, duniyabir partor uzu añára mehénnot gorir. Self defensor uzu añára honikka bafa sinta no gorir. Ítalla Allah pake añárar uore ki gorí diye, zalim badcá musollot gorí diye. Bordisor áte yó mar hábar, Bormar hókumotor áte yó mar hábar, yar fore te Mogor áte yó mar hábar, Bangladecor mare asé de Chandra ókkolor áte yó mar hábar, Bangali ókkolor áte yó mar hábar, hókumotor áte yó mar hábar. Simple, mor báiyain ól. Kiyólla añára onorattú mane ki forozor ain ói giyói, añára muk fira laikki self defensot mare. Ho percent self defense gorór ho, zibá niki komottí almost kúza sára, maga sára Allah pake uggúa jomat diye, ze jomatore añára fottí zone mozbut óiyore, fottí zone cíka sára ki añára hátiyar dóri fari né, agotí cíka no foribó né? Thaim borbad goríle zodi añára ziín Hindustanor hálot dekór onora, aijja tarare zina haram gorí félaiye Hindustanor mare aijja. Kiyólla hítara hókolla buli ore self defense no gore, awas no tule, hók no mage, hókolla buli ore awas no de, mor báiyain ól. Aijja tara zaiba de akér anjamot mare zaiyóre pasta goram forer tarattú. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñrar uore agar zodi foroz ónor fore, tuáñra agar zodi duniyabir cisor hissat mare zodi muk fira rakó de óile, tuáñra sokto azabor intezar goró. Allah pake sokto azab der ki no der, mor báiyain ól. Allah pakor Kuranor ayat, mor hozrot ól. Agar zodi añára zodi thaim ibát mare ek sullukor uore, sullukor uore uçí baade ekkán platformot mare zodi añára zodi mozbut zodi no ói, Allah taala gair komorre añárar ki gorí dibo, musollot gorí dibo, añárare mara dóra gorí billai. Mara dóra gorér ki no gorér? Toi yián ekkán part, mor báiyain ól. Yar fore tui mor hozrot ól, ehón añára buzí de second part mare Rohingya ókkolore aijja Allah taala ye ek thaimot mare Rohingyar generation mare ki no aiyé, hátiyaror party no aiyé, hókor jomat no aiyé, thík asé, thaim ibát mare kuwot nai, self defense no gorí añára. Yar fore te Allah taala ARSA jomat ibáre Allah pake Rohingyare diye, duniyare daháiyo, háilla thenga goille hátiyar loi nili aiccé, malamal boni nili aiccé. Maincé taijjé de ibá ki, yattú boro kuwot ola jomat ókkol goille, Bordisore mari billai, Mogore mari billai, mar hái baade na wapes aigiyói, lekin maincé hákikotore no zane. Ibá uggúa ki goríbo, dhanda thanda loiyóre, buta tuta dol loiyóre goille goi, honó uggúa hátiyar uddúa nai, ítara kiyór uore goille goi, lekin ítarattú za accíl iín loiyóre toiyari gorí tará goille, jonge Bodorot mare Rosul sallallahu alaihi wasallame Allar hañsé dua goijjé, ya Allah, añár torfóttu añí za zuhazuk goram fore zuhazuk goijjí, 313 uwa sábare, ya Allah, bakigán tui gorí de Allah, ya Allah, khususan tui jomat ibáre, sáti mujahidin inore tui modot gor, agar modot no gorós de óile kiyamot foijjonto lai dini Islam hótom ói zaibo goi. ARSA jomat ibá acanak háilla thenge, uggúa gom hon nai, ek zuta nai, ekkán mane ki do nai, uggúa bonduk nai, asé de laçi kuça loi baade goille goi, mor báiyain ól. Onora beggune deikkó, goille de boktot mare háli aijja 9 bosór mare tarar kuwot deikkó, tara hodún video viral goijjé, tara hodún cis ókkol duniyar muúntu aní daháiye. Lekin tarfore yó añára beggúne sai de ki, héçe dó hodún maincé cúba gorér de ki, ibá hoóde mane ki, hésong gorér de, drama gorér de. Lekin Allah subhanahu wa taala zedún drama goijjé, zedún hésong goijjé, ín beggúnore hótom gorí félaiye. ARSA jomat ibáre raikké, lekin ARSA r bútore goli zará niki zulum ókkol goijjé, crime ókkol goijjé, maa boin ókkolore bolatkar ókkol goijjé, endilla kotol ókkol goijjé, ínore Allah taala ye saza héttu yó diye, iya yó der, sámme yó dibo. Yián clear. Lekin mor báiyain ól, difa, self defense goré de uitará zará niki dini Islamolla, dinolla, aijja añáráre dinor uore solongán ki gorí félaiye, mojbur gorí félaiye. Aijja añára Rohingyar fuain házar házar Kiristan mazé convert ói giyé de Bangladecor bútorottí. Kiyólla, añárattí zobin nái de yíanolla, dinor mehénnot gorí no fari de yíanolla, dinor mehénnot goríyum keéngorí añáráre azan dito no der, añárar mosjid madrasa tala mari diyé, añárar híndilla mane ki alem muhaddis ókkolore, mane ki mufti ókkolore, zin matá gona elomdar asé, ínoré detentionot gola diyé, ziyolot gola diyé, kis dhali dhaliyóre, kuccúre mane ki híndilla hána no diyé, lac no gorá mari félar mar báiyain ól. Toi añárar koum keéngoríyóre oinno dórmot mazé fara zaibo náki no zaibo? Becók zaibo goi mar báiyain ól. Ítalla añárar uore foroz ain ói giyé goi, yar fore yó jomat ibá uçánor fore jomat ibár fisali añára honikka ki no gorí, sát no di, lekin zubane sát di, zubanor sát zorurot no mar báiyain ól. Zubanor sát zorurot no, ehón añárattí endilla wokto aiyé goi, ze woktot mazé añára fottí zonottí niyot gorá foribó de ki, agar zodi tuñí edde zodi mehénnot yián zodi eddúrot mazé hótom gorí félai, añárar generation hótom ói zaibo, Rohingyar nosol hótom ói zaibo goi. Lekin Allah taala hoó de ki, tuáñra mehénnot no goródde óile tuáñrare añí ki no goríyum, modot no goríyum. Allah subhanahu wa taalar Kurane pakot mazé Allar wada, Allah hoó de ki muminore añí mukammol modot goríyum mar báiyain ól. Onora buzí farór ki hoóidde yián. Toi ehón kuccú báiyain de híndilla jihad gorér, kemor bútore, híndilla kuccú mane ki mara dóra gorér, ite itare marer, ute uitare marer, ite ite hoó de ki hoó de añára jihad gorír de. Mar báiyain ól, ite jihad gorér de no, íba jihador bútore no. Jihad hoó de íba óiye de uggwá communityr bútore, yáto uggwá mane ki zimmadaror bútore ón foribó. Zendilla niki, for example, Abu Ammar Jununi, Abu Ubaida, zin niki asé, ítarar mata hátot mazé, ítarar kamanor bútore tuáñtte solan foribó. Íba hoó de jihad, íba agar zodi mar háiye, Allalla bóliyóre íba cóhid. Kiyólla íba dinolla bóliyóre. Íba hókolla lorer de, self defense gorer de íba. Agar zodi tuñí tuáñr mon mani zodi tuñí kotol gorór, gorá baddo óile zodi tuáñr uggwá self defense no, kiyólla tuáñr fisottí zimma nái, tuáñr yíanor honó ekkán mofat nái. Yían to tuáñr zati mofatolla, koumolla no, dinolla to no. Mar hozorot ól, onora buzí farór né? Toi mar hozorot ól, iyón mazé añára sai, self defense goré de íbat mazé nizor, mane ki, zimmadarottí táham foribó, nizor lidarottí táham foribó. Abu Ubaida tarar sáti ókkolor fúañti íba nize asé. Abu Ammar Jununi tar sáti ókkolor fúañti tai nize asé. Mar báiyain ól, onora só. Híndilla mane ki Salahuddin Ayyubi zibá asé, Baitul Mukaddasore, Hékali Sulaimanire ki goijjé, wapes Kiristan ókkolottí háriyóre loi félaiyé mari bazi. Lekin hítarar nam dóri añára, lekin hítarar historyre no fori, keéngorí loiyé de. Gale azad goijjé de no mar báiyain ól, difa gorí baze azad goijjé de ó báiyain ól. Aijja añárar koumor bútore ki homi? Foicár etobare, fuaindor etobare, kuwotor etobare. Lekin añára susi no gorí, no zomai. Yíanolla añárar kuwotore, añárar takotore, añárar kamiyabire añára no dekír de. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoi no fare niki? 313 wa sáhaba házaror mukabala mazé faribó né no faribó? Lekin Allar nobi yían cíkar de kiyamot foijjonto anewala jinor de insanore hókolla keéngorí difa goré de yían, tuáñtte asé de yían loi tuñí ki goró? Tuñí lamo. Aijja añára hámoci zindigi ho bosór foijjonto, 9 bosór marfit hár cúru goijjí. Añárare marfit hábar de no, mara bad de. Kiyólla? Añára wapes loti no aiyí de ítalla mar báiyain ól. Añárar hádaf añára fara félai de yíanolla. Fottí zonor uore Rohingya zodi óiye de óile, fottí zonor uore añárar uore forozor ain ói giyé goi mar báiyain ól. Kiyólla? Rohingyattí yar age no accíl de kuwot. Rohingyar fuainde foicá yó bála gorí hamar. Rohingyar fuain, mainde fuain ókkol bála gorí biyar. Alhamdulillah, Rohingya ókkole ehón zodi eggúa zodi bajet bana, Rohingyattú ar ki homi hoó? Ar Rohingya mumin, musolman, ar ítarar fucát mazé borkot, kafer mucrikor fucát mazé borkot óibo no báiyain ól? Toi ítalla mar báiyain ól, Abu Ammar Jununi nize sát diyóre, usong goríyore aijja micin ibáre salu goijjé, onora dikór, ehón RSO sontraci ókkol difa gorér hoór, self defense gorér buli hoór, zin niki koum marer, ínore na mujahid buli hoó, na ínore mane cóhid buli hoó. Kiyólla koumore koum mare de íba mujahid keéngorí óibo? Zibá niki amiror kamanor bútore ham goríbo, íba na mujahid mar báiyain ól? Ehón to Arkanor zobinor mazé uggúa amir asé de zibá niki Abu Ammar Jununi. Mar hozorot ól. Íba ezzon asé de amir. Ehón íbare zará etaat goijjé, tará 9 bosór foijjonto kamiyabit mazé asé. Zará etaat no goré, íbar opposite giyé tará beggún ehón ki ói giyé goi? Ódode tarár goijjé de hosori ókkolor saza ókkol fai giyé goi. Ítalla mar báiyain ól, añára Rohingya ókkolottí wokto ibát mazé ki gorán foribó, añárattí rasta asé de íba óilde sirif uggúa rasta. Añára tuáñra gorí no faille no farilam, añárar dada tará, añárar baf tará gorí no fare, añára yó gorí no farir, ocubida ki asé? Aiyér de generation inore toiyari gorí. Generation inore toiyari gorí añára onora. Aijja ARSA jomat ibá hár woktot mazé koumore dawot der, koumore dawot der. Aijja añára ibá uggúa zoman niki, ki gorí faribó de héçe bútore goliyóre. Lekin ibá zoman niki, ibá ki gorí faribó, ibáttu ki asé? Lekin ibár hákikotore sinibálla añí edde tuñí kucíc no gorí. Aijjó foijjonto uddá beci báiyainde doubt gorér. Abu Ammar hoódde ibá na Arkanna, na ibá na Burmese zane, na Mogor hotá zane, na English zane. Mor báiyain ól, ze elóm duniyallá zorurot deri, híbatte asé de elóm iín. Original zuban, Kurani zuban. Ze Kuranot mare Allah pake Arabit mare nazil goijjé, e zuban íbaré Allah taalaye diyé, íbaré diyé de niyamot iín añáráre no de. Íbaye Kuranore buzí faijjé, fori bade buzí faijjé, sini faijjé, yíanolla no ni íbaye nizor zimmadarire buzíyore aijja lami faijjé de. Tuñí edde añí aijjó sairgúa sura mani no zani de óile, keéngorí ore Kuran buzí no faiyé nol. Tuñí noóile nizoré nize dilot hát rakíyore hoó, tuñí sair hát sunnot foredde, sairgúa sura milo, tuñí sairgúa surar meaning zano né, mani motolob zano né hoó. Tuñí no zano de óile tuñí Kuranor hákikot keéngorí sinibá? Duniyabir honó fannát mare Allah pake ki no lake, wada no lake, hedayator wada raikké dibo de sirif Kurani pakot mare, hudan lil muttaqin, hedayatolla mor báiyain ól Kuran ibá, zará niki Kuran ibáre buzíyore foijjé, siniyore foijjé, manúic ibá duniyat yó kamiyabi, moronor fore yó kamiyabi. Mor báiyain ól, aijja hotá zorurot no, jigar zorurot, himmot zorurot. Abu Ammar Allah taala híbaré koume muhábbot gorédde igín bade, zobin wala zodi muhábbot gorédde óile asman walaye muhábbot goríbo ki no goríbo? 100% goríbo. Zine zibar cíkayot goijjé hon híine nize bade dawa gorédde, añára gome gelam goi, añára hon miliyún, ehón tará bout dhilla buwais ókkol release gorér, onora fúnor, dikór. Mor báiyain ól, aijja tuáñra añáráre hár ekkán jinísot mare ki goijjé íbaye? Eé? Icára goijjé, esala goijjé. Añí edde tuñí forwa no gorí. Zehón tuáñr maar marware zehón aiccé zulum, toi yá bade buzí diya. Dari yó sum, hori yó sum, nongdar ramata dhirare hoó Mog hotát mare. Hóde duk pai bade hóde, toi húñc óde hóde, yá húñc óiye dire añára. Lekin thaim no za, thaim asé, ó báiyain ól, thaim asé. Aijja loi tui niyot gorí félai. Bar kule asé de 20 lak, bútore asé de 15 lak. Hodún óiye? 35 lak. 35 lakot mare 10 lak mala maro, 20 lak mala maro. Ar hodún asé? 15 lak. Uggúa uggúa zodi thiañ de dóile zodi ek dinot mare, ek macot mare, mor báiyain ól, 45 lakot dóre thiañ koumor bajetot mare no aibó. Ar keéngoríyore mane ki, Rohingyar arekkán hotá iyót mare likí rakó, Rohingya honó halotot mare Arkanor zobin azad gorí no faribó, lekin ekkán cisor zoriya, cis yían zodi ói aiccé dóile azad gorí faribó. Cis yían óilde ki? Sulluk. Allah nize hoódde Kuranot mare, tuáñra ettefakor rosire mozbutor sáte dóro. Añára Rohingyar bútore mastor beci, faisala doiya beci, hotá hoiya beci, mor báiyain ól, buzoiya beci, lekin funoiya yó asé beci gorí, manoiya nai. Tallá añárattú sirif ekkán cis beggún aigiyói. Arekkán cis am gorédde ziyán beci zoruri. Ziyán beci zoruri, yían óilde ki? Ettefak. Yían óilde ettefak, sulluk. Mor báiyain ól, mor báiyain ól, aijja loi tui niyot gorí félai. Dini Islamolla foicá Allar rastat diddi. Difa goríyum, nize no fari, nizor fuare diyum. Allar loi wada gorí, mor báiyain ól, ehónor woktot, Arkanor zobinot, Arkanor zobinot, ehónor woktot, añárattú magedde sirif, sirif thiañ diyé de ítare thiañ mager, jan diyé de ítare jan mager, cómo diyé de ítare cómo mager. Tinnán cis. Allah hoódde ki, ó jin edde insan, añí jonnot banaiyí, jonnotore banai bade añí besa kina gorír. Ki loi? Turáre diyé de jan, turáre diyé de mal. Sembol, mor báiyain ól. Arkanor zobinot mare awaz der, zaráre dolot diyé, tuáñra dolot do, zaráre wokto diyé, tuáñra wokto do, zaráre jan diyé, tuáñra jan do. E halotot zodi tuñí dañí zodi agar dec azad no gorí dóile, ar honó halotot mare dec azad gorí no fariyum. Mor báiyain ól. Yar fore tuñí mor hozorot ól, aijja duniyat mare zedugún fight soler, hár fight, hár fight keéngoríyore soledde, kiyólla soledde, difa kiyólla goredde, self defense kiyólla goredde aijja. Mor báiyain ól, musolman hádof fara félaiye, musolman self defense utar loi gore, bekosur mozolum loiyóre gore. Ducmon loiyóre self defense no gore, musolmane aijja mozolum loiyóre self defense gore. Mor báiyain ól, aijja halot hoddúr ossó, Allah hoódde ki, Toré añí mane ki self defense goríbillai, difa goríbillai, jihad goríbillai, ducmonolla buli yóre hókum goijjí de, tui tor báiyoré tui mari félor. Toi tui toiyar ói ták, toré azab diyé nái. Ehón jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis, iyán mare hádis ibá zodi añára buzí, añára fura kaháni buzí fariyum. Ze zagat mare bála hókum gorá, buraittú ruká zehón bon ói zaibói, zaga iyán mare bála manúic yó táa dóliyo, Allah pakor azab aibó mor báiyain ól. Ítalla mor báiyain ól, añára fottí zonottí jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hár formanoré ki goríyum, follow goríyum mor báiyain ól. Allah nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde ki, añár ummot ókkol zolil óibo, utónot mare, zetónot mare, hoódde jihádottí mukoré fira félaibo, yar forettí tará duniyabir cókollot mare fori zaibógoi, hétonot mare zulum, sitom Allah pake am gorí dibo. Aziya añárar hálot, Indiyar musolmanor hálot, aziya añárattí hókolla ki gorán foittó, awaz tulán foittó, difa gorán foittó, mor báiyain ól. Lekin in duniyat mare tuñí dai basi faredde ri. Aijja háliya kal kiyamotor din keéngorí basiyón? Mor hozorot ól. Ítalla wokto asé, Allah taala añáráre sóiyi buzíbilla toufik douk. Ar Bangladecót mare zedún muhájer ól asó, onora ki goró, mor báiyain ól, hijrot zehón goijjó, onora fottí zone touba goró Allar hañsé, Allah maf goróiya, Allah Gofurur Rohim. Aziya tarík lóti niyot goró, ya Allah, añí no buzíyore zedún difa goijjí, aziya tarík lóti añí buzíyore, ya Allah, sirif tor dinollai toré razi goríbillai añí difa gorí di, difa goríyum de, ya Allah, añíyo goríyum, añár nosoloré yó gorábaiyum, tui zodi toufik do dóile, niyot yián gorí, fottí zone hálali zindigi gorí kemor bútore, zibá mecin ehón jari goijjí, mecin ibá jari rakíyum. Allah gorák añáráre sóiyi buzíbilla toufik douk. Ar zedún báiyain nojowan ól, tuáñra ARS or bútore join óito sór, onora fottí zon zoldi join ói zogói. Yar forettí thaim añárattí bicí korib aigiyói, bicí short óigiyói thaim. Añárattí ehón sirif tin ciz zorurot, nojowan zorurot, fucá zorurot, endilla mane ki thaim zorurot, elomdar ókkol. Tin kisíma manúic bicí zorurot. Alhamdulillah, asé de thonoré ibáre añára ki goríyum, mozbut goríyum, baáre ze naingera asé, ibáre añára create goríyum, yar fore te añára support goríbilla uggwá budget goríyum. Fura kom 35 lak zodi, ek macot zodi 45 lak zodi di fare dóile, mor báiyain ól, ek bosóror mare 4500 lak foijjonto. Mor báiyain ól, onora báfi só. Hodún thiañ? 450 lak foijjonto thiañ aramor sáte ek bosóror mare uçíbo komor thiañ. Toi, kuccú báiyain de hoó de añára thiañ din no ni? Onora thiañ dodde ígin loi onorare yar ageyó hoiyí añí. Ziín niki añára self defense gorer, ítarare thiañ dir, ítarallá añára rokom ókkol dir. Lekin onora thiañ níyo buzan foribó de ki, hín tarar hánor hóssa dóribo mor báiyain ól. Onora asó de decót, onora ek macot mare hodún hóroca goró, híyanot mare hísab goró dóile tuñí juab faiba. Ítara uggwá uggwá jongot mare hodún hodún hátiyar estemal goré, hínor dam foijjonto de onora añára miliyóre no di. Lekin Allah taala tarare borkot de íginot mare. Ar ítara honó halotot mare añárare yián no hoó de ki, tuáñra añárare thiañ do, añárare modot goró, añárare tuáñra sát do, tuáñrar thiañ zorurot, añáratte hátiyar zorurot, honódin hoiyé né mor báiyain ól? No hoó to. Hoiyé dóile comment-ot hoi aiyó tuáñra. Ar ítara honó ekkán anniya goijjé de tuáñra hoi aiyó, lekin ér bútore hodún ARSA-r bútore goliyóre zedún nazayez faida tuli faijjé tuillé, lekin Allah taala tarare boc no goré. Zendilla niki mosjidor bútore napak jinis tái no fare, haramor jinis tái no fare, automatic borbad gorí félar laiye, héndilla mujahidinor bútore napak haram kot tái no fare. Lekin RSO eto din foijjonto uijje, uijje, Allah taala só, RSO-r din edde rait bar bar hoi aiyó onorare, RSO-r din yó rait yó, en uggwá wokto aibó, mozlumor din yó rait yó, RSO hoddé gin dinor niloni yó haram ói zaibói, raitor niloni yó haram ói zaibói. RSO-re ehón dhulonor fót do ehón mane ki, maribilla buli ready, baki gin bad do onora, zare fa tare kura sileban siri felaibó mor báiyain ól. Kemor halot dikor, mashallah, mozlum ókkolor himmot, kuwot. Agar zodi himmot ín zodi Arkana sára zodi baraiyóre zodi rakí, automatic saf ói zaibói kem. Yar forettí ziba niki freedom fighter asé, íba zodi agar join ói zaigi, inshallah, Mog namari bade dec félai zaibói mor báiyain ól. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zehón mane ki Filistinot mara aiyér, héndilla mane ziba niki Isai, ziba niki prodhan montri asé, íbaye mara sára, fight gora sára, sabi gosá di félaiye. Moge zedin Bangladecot mare zin nojowan ókkol ehón hárkot gorer, ín agar zodi ARSA loi zodi agar zodi milai de dóile, mor báiyain ól, ki boni zaibói goi? Cúna boni zaibói goi. Moge hoibó de, "We yu moro nange moro ngore thua bini biya." Sample mor báin ól. Endilla video ókkol onora hámica lok faban, subscribe gorí rakíba. Mor báin ól, beca beci cúkuriya gorí onorare time diyóre, onora bokto cómoi diyóre, endilla bála bála hotá ókkol fúnor ar share goróde báindoré beca beci cúkuriya. Zedún báinde salam kalam goijjó, añí gunagaror torfóttu yó Allah pakor salamot, sakina, borkot onorar uore nazil ók. Amin ya rabbal alamin. 359 lombor part yíanore share goríyon, ar 360 lombor part or intezar goríyon. Macallah, 1 lak furar gái, beci beci cúkuriya Allah pakor, ar onorare beci beci cúkuriya gorí añí. Ín añár mehénnot no, ín onorar muhábbot, onorar mehénnot. Onora soódde yían, yíanolla buli aziya onora edúkun 1 lak foijjonto, alhamdulillah, 200 foijjonto ar subscriber laibo de 1 lak furaibálla. Mor báin ól, honó cis no lager, bas onorar dua lager de, onorar muhábbot lager de. Ín onorar muhábbot, 1 lak ín añí faiyí de no subscriber egin, onora diyó de egin. Allah taala onorare yó hámica duniya yíanot tákiyóre Allah pake bála bála amol, Allah pake fosón goré de endilla amol ókkol gorí faribálla toufik douk. Allah taala añára andárot goijjí de guná, foórot goijjí de guná, zani goijjí, nazani goijjí guná, tamam gunáre Allah pake maf ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zedún zalim ókkol asé, musolmanore tobahi goríbálla raite dine báfa sinta gorér, Allah tarare hediyat rakí dóile hediyat douk, hediyat no rakí dóile tarare hótom gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shabbir Ahmad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.